Bantabathela ithuba ke ndizibulisele kuba phulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke umphuphi wenu uLoyiso the Dreamer. Siyaqhubeka ke nesiqephu sethu sikaYosefu. Sizawuqhubeka sithetha ngephupho, kodwa ndivumeleni ndiyisonge indaba yembali kaYosefu ngokugqibezela ngokuthi uYosefu iyandisikelela imbali yakhe, ngoba kahle kahle impilo yam mna ayohlukanga kwekaYosefu. Nencwadi endiyibhalileyo ndiyithayitile The Life of a Dreamer, ubomi bomphuphi, ngoba isekelezelwe kwibali likaYosefu eliye lasondela kwelam. That's why seyingathi ke indaba yephupha iyinto ye-brand. It's like a brand to me because it resonates a lot with me. Ndingumntu onamaphupho amakhulu. Some of them have not yet been fulfilled. Others have been fulfilled, but I'm not moved because I know that the God who gave me those dreams, uthi konike lo maphupho uzawafulfilla ngexesha, ngohlobo nangendlela yakhe. Ibali lam ke lephupha laqala ngoba ndichukunyiswe yila advert esikhule siyibukela ethi Vuyo is such a big dreamer. It was an advert eyayidlala ke kumabonakude in the late 90s, early 2000s. Yayiveza uVuyo nama-ideas, veza kusenzeka big things, achieve a lot within a short space of time. But into eyalihluphayo ngala advert kukuba iphupho lakhe lalingaboniswa towards the making phase, laliboniswa seligqityiwe. So ndaqonda ke iyandihlupha ke loo nto, but ke ndayidundelisa, ndayihoya. Ndaphinda ke kwakhona ke the famous quote ke kaMartin Luther ethi I have a dream. Ndalandela ke nempilo yakhe yephupho lakhe lokubona iintlanga ezingafaniyo ke elizweni lakhe zihlelisene ngokuxolo nangokuthula, nangokubambisana nokulingana. Ndalandela ke nabanye abantu abaninzi. And then when I got now to get a revelation of uKristu nevangeli ke towards the late 90s, in my late teens, that's where I got to find uYosefu ke ngoku waklika ke ngoku enhlizweni yam. Ndavele ndabona uba uyabona xa kuthethwa nge-biblical characters that describe me, one of them, in fact the most accurate one, is Joseph. Abanye ke like Moses nabanye bangabe benendawo ezimbalwa ezithile that they might click kuzo, but uYosefu. So xa usiva ndisithi ndinguLoyiso umphuphi wakho, Loyiso the Dreamer, obhale incwadi The Life of a Dreamer, onama podcast ango The Life of a Dreamer, yonke into nje ine-dreamer ne-social media pages zam sozungayifumani into eno-dream or dreamer. I'm sure even sendingena kwinto ye-branding nokwenza izinto zizawubrandwa, izawuhamba ibe naloo nto. I remember even during the time le-COVID ndihambisa imask ezazinento eno-dream big, wabona nee-inspirations ze-dream. So funeka uyazi uba into enephupho nam noYosefu asohlulwa nto. Asiqhubekeni ke sivale esi siqephu sikaYosefu. Baye bafika abantu kwabo ekugqibeleni uYosefu sephethe iphutha. Kuthiwa bafika baguqa phambi kwakhe. Kwenzeka kanye ngolu hlobo iphupho lakhe belibone ngalo semncinci. Owathi ndibona izikhwebu ezenu ziguqe phambi kwam esamsimile, wathi bathi uthi uzawusiphatha ngoku. Ngoba bayeke bakuphikise wena xa usabasherela amaphupho wakho. Bathi uyaphupha, ngoba vele uyaphupha, ngumphuphi musa, nditsho wena i-identity yakho yokuphupha. Bayeke bakuphikise xa usithi uzawuba millionaire. Bayeke bakuphikise xa usithi uzaba yi-global dynamic public speaker and preacher of your generation, you'll make a global impact. Bayeke bakuphikise xa usithi uzawuhlala kwii-mansions. Bayeke bakuphikise xa usithi you will be a history maker, a generation changer, you will be a nation builder. Bayeke bakuphikise. Time will be the tester and the prover of your case. Ezinye izinto, only time is gonna vindicate you. Ngoba ke bafika baguqa kanye ngolaa hlobo bezibone ngale mbonweni, benza kanye laa nto ibiyenzekile.
and ithi iBhayibhile bamjonga baguqa but bamjonga, but ngoba bemjongayo bamrecognize. Besikhe sayithetha loo nto kwenye episode. Ngoba God is gonna bless you beyond recognition. Uza blessa beyond description. Uzozuve abantu besithi yeyi, ayingathi ayingelo esikhula naye, sike yahlanjwa wanegazi elihle, ingathi imali imhlambile, usike waneglow. Ngoba vele iglory iza kwenza ube neglow, uza kwenza ube mhle kwalapha esikhumbeni. Xa seyifikile isizini yakho yokuphakanyiswa, uzaba ngumntu omhle kwalapha egazini. Uthi uFaro kuYosefu, yonke into yenza uzayenza ngegama lam, uzawuyenza ngamagunya endikunike wona, ngoba nawe wena mntana kaThixo into yenza uzayenza ngegama likaYesu nangegunya olinikwe nguThixo. That's why man city they are interchangeably used as symbols wena lento kaFaro noYosefu, phakathi kukaYesu noThixo and phakathi kukaYesu nawe, or uThixo nawe nomoya ongcwele engena naye enendima yakhe. Ngoba uthi trone yam kodwa igunya lelakho. Afunekanga engokufune ufana noLucifer lo sesimbiza uSatan, uthi ulinikwe igunya loba ube noba ube in charge of into ezithile, ufune netrone kaThixo, igunya lelakho loba uphathe umhlaba wonke. Ithi iBhayibhile okubotshwe emhlabeni nasezulwini kubotshiwe, okukhululwe emhlabeni nasezulwini kukhululiwe. Ngoba igunya ulinikiwe emhlabeni, unguThixo wasemhlabeni. Yosefu nguwe phetheyo eyiphutha, nguwe obusayo. Iyiphutha ke symbolize the space, as I said, the domain, the opportunities zendawo inikwe, whether it's in the entertainment space, in the church, in the Christianity space, in the ministry space, in the business. Lo ndawo inikiweyo yiphutha yakho efuneka uyisebenze. You must be like Adam and work the ground until it becomes fruitful, because you have been given commands, got to be fruitful, multiply and subdue the earth becoming the space that you operate in. Ungazijongeli phansi mhlobam, uyinikiwe lento kuwe, uyinikiwe. Amagama kabantwana bakaYosefu ndiyawathanda, kuthiwa nguManase noEfrayim. Omnye uchaza uba ke uThixo undenze ndalibala obuhlungu endibufumeneyo kwilizwe lobukhoboka. Omnye ithetha into yoba uThixo undisikelele elizweni lobukhoboka. Wabe sitshilo ekuqaleni sathi ke uThixo xa efuna ukukusikelela, sometimes ukusikelela ngoku engakhange akususe kule ndawo eyaziwa njengoba yindawo entlupheko. Ngoku uzawuvela uzibone ukwilokishi ekuthiwa it's the poorest township in the country, kodwa kwenze ube sisigwili esiphumeleleyo ngokupha, ungadingi nobuye kumasabhabhu akutyebise pha. Ngoba it's not about where you are ngoku, it's about who you are with, it's about lo mntu onaye. Ngoba xa unoThixo uphila in like a Goshen land, ngoba kuthiwa amaSirayeli ayeze ngoYosefu noYakobu utata wabo ayephile eGosheni. iGosheni ke lilizwe apho ufumana uzibone bathi abantu bekhala nge-recession kodwa ube uzibona unoprosperish. Bathi abantu beqethulwa yiCovid bebhubha, uzibone unoprosperish uphila, njengoba uThixo ebendisikelele nami ngeCovid. Nje abantu bebekhala nje bendiglowa, bendiflowa, bendisenza imali, ndisidla kamnandi ngeCovid, ndithengisa incwadi, ndiflowa kuzo zonke media houses zalapha eMzantsi ezininji. While it was a time of turmoil and death and despair, but because it was my season of elevation, I experienced something that was contrary to what was happening elizweni. Yile nto ke siyibiza uba it's a Goshen experience. Ungavumi ukuthi ufumane ukuchatshazelwa imozulu yendawo kuyo. Noba uhleli phakathi kwabantu abane-limitations, but do not allow abo bantu bakulimite nawe.
you must have a Goshen experience. An experience where you will be blessed. Ngokuhleli phakathi kwabantu abacursed. You will be promoted. Ngokuhleli phakathi kwabantu abademoted. You will be elevated. Ngokuhleli phakathi kwabantu escalated below when you are above. The Goshen experience symbolizes a situation where you get to experience izinto ezi contrary to imeko okuyo nabantu around bona. Because of that favor, that grace, that glory, that anointing that is upon your life. That's exactly what the Israelites experienced when they were in Egypt, which was meant to be a land of slavery. But God gave them a protection, a preservation. Ngoba Psalms 90 uyacho uthi 1,000 may fall beside you, 10,000 by your right, but nothing shall come nigh thee. Zawuthi zibehlela abantu izinto kusaziwa ukuthi abantu abazelwe kwikhaya elithile abaphumeleli ukufikelela kwindawo ethile. Uzaba ngokuqala ukwenza izinto kwifamily yakho abantu azalwe nabo bengazenzanga. Elokishini yakho kungazange kubekho author like kule yam, andibazi abantu ababhala incwadi kule yam, but I was one of the first, if not the first, to write books. I challenged the status quo and did something that was not done even in my township. Because you cannot allow indawo ozalelwe kuyo to limit where God wants to take you. You are bigger than your circumstances. You are bigger than your township. You are bigger than your town or your suburb or your background. Umkhulu kunendawo ozalelwe kuyo. Ungavumi uvumele imeko zokuphila, imeko zokuhlala, imeko zalapho uzalelwe khona nalapho ukhulele khona zikudondathelise. Wena nguYosefu udalelwe ukuthi ukhulule amaSirayeli. Abantakwenu basuke kwilizwe lepoverty ubafake kwi-season of plenty. Joseph had to be an advisor of the king. Hey Nkosi yami. Because even kings and presidents will use you as their consultant. The same way that Dr. Miles Monroe were consulted by presidents and kings because of the wisdom and the favor of God upon their lives. Bengabantu be-kingdom, bengabantu abangabefundisi beshumayela ivangeli, kodwa abantu belizwe ngaphandle bebona ukuthi kukho into special. They had the Josephic, they had the Daniel anointing of penetrating even the market space, even the political space, even the sports. We must influence all these different facets of life and not just say we are gonna confine glory within the church space. The Bible says the light of the world. Iglobe ayilight ukuze ilayitele indaweni elight. Ilight apho kumnyama khona. Pha kanye kule ndawo esithi basebumnyameni masiyo lighter. Kuthiwa salt, ityuwa xa uyigcine kwibhasini yayo, which symbolizes the church, ivalelwe, ubutyuwa baya bubinamandla. Kodwa xa uyikhupha phaya kwi-container uyifafaze pha embizeni, which symbolizes umhlaba, izisa i-taste emhlabeni. Hayi Nkosi yami, funekanga sizivalele. And awudingi noba unegotiate kakhulu ube ucenga i-darkness, oh please disappear. You just switch the flip, you light. Just be yourself, just move in your God-ordained destiny, just flow, just stay in your position as a Joseph. People, nations are waiting for you. You are going to be the solution to your brothers. Bayeke bakuvise kabuhlungu bangaku-understand, baku-scandalize, baku-false accuse, bayenze yonke lento. That's what they did nakuYesu. Kanti the same Jesus abangamfuniyo uyisavior yabo. The same Joseph abalwa naye ungumhlanguli wabo. Aba bantu abangakufuniyo uzobasindisa, uzoba impendulo yento abazifunayo. Bazoguqa kuwe bezofuna uncedo. Baxolele ngoba noYosefu wabaxolela wathi lento ebeniyenza for ububi uThixo uyisebenzise for okuhle. Wena you are the light and salt. Into endithandayo nge-light ne-salt into yoba awudingi ubugalele ityuwa enintsi elingana nokutya ukuze incasa ibe khona ekutyeni. Galela nje a small portion of i-granules zetyuwa kodwa zibetha i-taste igcwala imbiza yonke. Ne-light iglobe yabona uba iphaa phezulu incinci kodwa ibetha igumbi elikhulu libe nokukhanya.
Kuba nawe noba ungaba wedwa kula office, noba ungaba wedwa in your family, noba ungaba wedwa in your community, ungaba wedwa or nibe bambalwa, you can still make a big impact because greater is he that is in you than he that is in the world. Mkhulu ongakuwe kunalo sezweni. Joseph, rise up. It's time for the fulfillment of the dream. It's time for you to move from etrongweni ungene kwi-palace, ufane noMadiba, usuke eprison uye eparlament. Xesha lakho lifikile Yosefu. Ngene ebukhosini bakho. Ngena kwinkazimulo kaThixo ngempilo yakho, ngene kulawuleni kokwenza kaThixo ngawe. Sawubuya sithethe ke phulaphula emakhaya, khuthazeka, inkosi igcine. Mandithabathele ithuba ke ndiphinde ndizibulisele kuba phulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uloyiso umphuphi wenu, the dreamer. Sisathetha ke ngesihloko sethu sephupho. Besithetha kakhulu ngoYosefu, kodwa ngoku ke sizawuthetha ngephupho gabalala. Ndifuna ke ukuthi kuwe mphulaphula ekhaya, funeka ube nokulungela ukubhatala ixabiso elikhulu ngenxa yephupho lakho. Iphupho lakho likhulu kakhulu. Loo nto izawufuna uba kube khona ukulungiswa kwakho okulungiswayo. I-preparation yakho izawuba nde, because the bigger the dream, the longer the preparation phase. Amaphupho amakhulu, ii-ideas ezinkulu, injongo ezinkulu, i-preparation yakhona nokulungiswa kwazo ithatha ixesha elide. It's almost like xa uzawukwakha isakhiwo esikhulu esiphaa uya phezulu, i-foundation funeka ibe deep yezantsi. Ubudiphu be-foundation buchaza ubuhayi be-building. Sometimes ungazibona ungathi i-foundation yakho iyezantsi, which symbolizes ukuthotywa kwakho, which symbolizes stagnation that you might be experiencing, which symbolizes mhlambe ukuthi ungathi uyadeleleka, ngathi uhla kakhulu, ngathi wena yakude kulunge, kwabanye abantu kuyalunga. It's because i-foundation is being dug deep. Funeka itshone. Xa ungumntu onephupho, funeka ube nombono, uyibone le nto, wenze laa nto kuthiwa yi-visualization, wenze laa nto kuthiwa yi-fantasy. Fantasize ngale nto ofuna uba yiyo, nale nto ofuna ukuba nayo, ingekenzeki. Uqala ufunda incwadi ezihambelana nale nto ofuna ukuba kuyo. Qala ukulandela iimpilo zabantu, ufunde nebiography zabantu abakweli khondo lale nto ofuna ukuba yiyo. Ngoba what you are doing now, you are trying to channel yourself ngale ndlela yeli khondo eza kulihamba. Xa ufuna uba ngumfundisi njengam nje, before I took the call, I had to follow ipattern yofunda koobaba uBhengu abangasekhoyo, who is a founding member of the church that raised me in the faith, Assemblies of God. Funda ngobaba uNgidi, ngobaba uChiliza, ngobaba uDuma, ufunda ngobaba uRalhulela abasaphilayo, ufunda ngobaba uSifanyetso, ufunda ngobaba uNJ Sithole, uyabalandela, ufunda the positives and the negatives, the successes and the failures. Catherine Kuhlman, Benny Hinn, Pastor Chris, you see a lot of them ababonwa be-wrong nababonwa be-right. You funda nakwaba kuthiwa ba-wrong. Because what you are doing, ugcwalisa ingqondo yakho with the ideas of how this thing ofuna uba yiyo nofuna uba nayo is. Almost like when you want to be an entrepreneur, funeka kaloku wena ulandele umutsipe, uresearch nangamadoda kuthiwa ngoSaul Kesner, who were very rich during the pre-democracy state. Ufunde ngabantu abazi-business people in your community. Umantu uba nondliwano ndlebe nabo bakuxelele how their humble beginnings were, because yenye izinto efuneka uyazi xa ungumphuphi leyo uba funeka ube prepared uqala phantsi, funeka ube prepared uba izandla zakho zibe mdaka xa ungumphuphi. Nekungoyika uba uhlazeke, noba funeka uyothengisa esitratweni,
uyothengisa iitumato zakho, uyayazi uba wena uzawuba nesupermarket eyawugcwala umhlaba wonke. Funeka ezinye izinto sometimes uzenze ngokwakho, ungazukwazi noba uqeshe abantu abanintsi, yonke into iyenze ngokwakho. Almost like what we do as abefundisi kasiqala icawa. Thola ukuthi ucula i-worship team kwanguwe, pakisha izitulo kwanguwe, uyathandaza, mhlawumbi unkosikazi wakho akubhekishe, abantwana bathini, omnye kuthini. Nisayenza izinto within yourself. You must be prepared to get your hands dirty xa unephupho. Nekuyigade ke loo nto leyo. Enye yezinto efuna siyijonge ke ngephupho, funeka ngukhokhelisa imali nenzuzo xa ulandela iphupho. Funeka ukukhokhelise ukufulfileka nokufezeka kwephupho, ngoba inzuzo iza kukulandela ekugqibeleni. Uzawufumana imali, uzazifumana iinto ozifunayo, kodwa funeka uqale ukhokhelise ipassion, ukhokhelise ipurpose, ukhokhelise, ungakhawulezi ukhokhelise imali, ngoba imali iza kulahlekisa. Kahle kahle xa ufuna ukwazi le nto eyi-purpose kaThixo ngobomi bakho, funeka uyigade ngale nto ekunothiwa sekusithiwa uyenze ungabhatalwa mali, but you will still find yourself uyenza ngoba yinto oyithandayo, upassionate ngayo. Though xa ubhatalwa, it still encourages you, it's an added benefit. Kodwa asiyonto caba xa kuthiwa ke akho mali awunawuyengayenzi. For example, what I'm doing now, unpacking the mysteries of the kingdom, speaking to you, encouraging you, sharing the word of God, motivating the discouraged and the downtrodden. There's no amount of money that you can give me that will ever make me to stop doing this. And there's no amount of not giving me money that will ever stop, because it's in me. It's something that I'm passionate about. That's how you gauge ufuna uqonda le nto uThixo akudalele yona eyinto esentliziyweni yakho. Yile nto ongayenza noba sekusithiwa akho mali uzayifumana. Ingatsho ke loo nto uba abantu maba-exploite, baxhatshazwe kuba kusithiwa hayi ulandela iphupho. You still get to give umntu i-compensation for i-skill sakhe, for i-ability yakhe, for i-calling even. Ngoba kwaba bashumayelayo, do nizawumane nisithi banixhaphaza abafuna imali zenu, okusalayo iBhayibhile ibanikile i-license yoba onifidayo ngokweza kwamoya, nani take care of their material and financial needs and other physical needs. Yinto eseBhayibhileni. Qha ke nabo ke ngokubafikelwa bubupharanyana obuthile bokuba bayixhaphaze ke ngokulaa privilege, bafuna ukwenza ke i-gimmicks ne-manipulation. Thola ukuthi ke ngoba ninika nee-amounts ezi-exuberant and babe zibrand esekucaba bazitshaje imali ezingakazi ukufikeleleka ke ngoku. Bamane ke ngoku be-manipulate i-system ngento phofu abayinikwe as privilege that they have to use within the confines of the biblical statutes and the ethics as ne-motives eziclean. But apho ndiyakhona ndiya kwinto ethi God does not give you a vision without a provision. Thixo akuniki umbono kungekho ukuprovayidwa nokwenziwa shoba zonke izinto ezidingekayo uba umbono lo ufulfileke zikuloo nto. And uThixo xa ezisa i-provision akayizisi kwii-individuals. I-provision yakhe uyisa phaa kwi-vision. Ufinansa ii-projects, ufinansa ii-visions uThixo, ufinansa. That's why I said I will bless the work of your hands. Akathi I will bless you. Zawusikelela umsebenzi wezandla zakho. Qha ke kuba ingumsebenzi wezandla zakho, but nawe uzawufumana i-privilege of being a beneficiary, uzuze nawe ngoba zizandla zakho. But ukublesswa le nto eyenza ngezandla zakho, but ngoba zisenziwa nguwe ngezakho izandla, uphela uphila ntofontofo ngenxa yeziqhamo zomsebenzi wezandla zakho. So in other words, it means God doesn't want lazy people.
You must have something oyenzayo, no matter how insignificant and small it is, but funeka ube khona into oyenzayo ukuze uThixo uzomnika something to work with. Ngoba xa ulazy, you are making God to be frustrated and go out of options. Uba uzawusikelela ntoni kulo muntu ongafuni ukwenza nto, akenzi nezi endimbizele zona, akenzi nezi ezi-available within his disposal. You must be prepared to be so committed. Phupho lakho, umbono nenjongo kaThixo ngempilo yakho yilaa nto izawuhlala ikuhlupha, ayikulalisa ebusuku. Hlala nje ucinga ngayo le nto, hlala ukuvuka nasebusuku kuvele ii-ideas, umane ubhala phantsi kwidayari le nto ibizelweyo leyo. Xa une-ideas zokuba ufuna uba ube yi-graduate, indlela eza kusegraduate idlula kwii-assignments, idlula kwii-tests, idlula kwii-sleepless nights, idlula kwii-group study groups, idlula kuzo zonke ezinye izinto ezi. Kodwa into ekukhuthazayo kukubona i-reward phaa phambili. Nawe iphupho lakho ungatyhafi kwimicelimngeni odibene nayo endleleni. You must know that phaa phambili uMhlabeleli ndithanda uqala la okubonga igama lakhe, kepha ngale lukhulu udumo lwakhe. Ngoba xa sowufika kwi-point of your destiny, kwi-point of the fulfillment of your dream, uzawuphila impilo emnandi entofontofo. Qala ngokusokole, ubhatale ixabiso ofuneka ulibhatale for iphupho lakho, but xa se iphupho lakho selifikelele ekuthini likhule, nguwe ke ngoku ozawuzuza ubumnandi kuba seyiba lilo ke ngoku elikufinansayo. So ungasabulaleki nakakhulu, ii-systems ngoku sezi-in order, so ungadingi noba uye ofisini. It's now a well-oiled machine, izinto ziyazenzekela noba ukhona noba ukho, because you paid the price for iphupho lakho lisekwi-infancy stage zobuntwana until lade lakhula. And umntu onephupho ke nonesakhono akudingi noba aye esikolweni uba ayololwa ayofuna iskill. It's like le nto yobufundisi. Awuthi ngoba une-calling yobufundisi uye eBible school ngoba ufuna uyoyifuna i-calling. Ukuya eBible school uya ngoba uyowupolisha i-calling osowuvele unayo before uye eBible school. Awuthi ngoba uye e-music school ucimba uzawuba uyi-musician, uya ngoba sowuyi-musician oyowupolisha the musical skill onayo, mhlawumbi nesakhono sokudlala ke-instrument ungafunda. But my point is, so uvele unayo i-passion yale nto, but you are just polishing, you are enhancing the skill. Uyasipolisha, uyasihlobisa uba siqaqambe ngakumbi. So awukwazi ke ukuba uthi ungenaso isakhono ne-skill netalente ne-calling ne-anointing yokushumayela ucimba uzawuyifumana eBible school. That's a big error. And i-calling yobizo, though ndingathethi ngobizo lokushumayela, but ndithetha ngobizo gabalala, kodwa ndifuna ukuthi ukushumayela kokuthetha isiNgesi, kushumayela kokuthetha isiGrike nesiHebhere, kushumayela kokukwazi uba nociko lokudibanisa amagama. It's deeper than that. Xa uliciko lemvelo kodwa unganikwanga ubizo lokushumayela ebantwini, kuyavakala. And futhi ugcobo lukaThixo luhambelana nalo mntu onikwe isakhono sokushumayela, luhlala phezu kwakhe, athethe nje amazwi asimple, engenawo nala mazwi wena ucikozayo nawo, just amazwi asimple, line eyi-1, ivesi enye nje, guqula abantu, ichukumisa inhliziyo abantu bakhale. Wena uthethe for 2 hours, shiya abantu intloko ziqhekeka bengasakhumbuli noba uthini, because ihamba ngogcobo le nto. Umntu owenza into yakhe ayibizelweyo, eliphupho lakhe, eyinjongo kaThixo ngobomi bakhe, akabulaleki. Enye yezinto ezenza uba ubulaleke, uba ngazama le, is because wenza izinto engento zakho. Ubona omeza besenza izinto zabo, bona beflowa ngoba benza into zabo, but wena uyasokola ngoba awenzi into yakho. You must find ways to seek God for your purpose, for your plan for your life. Ngoba xa uyifumene uthi uMiles Monroe, indawo etyebe ngamaphupha abantu angazange afulfile kusemangcwabeni, apho iincwadi ezininzi kwafanele zibhaliwe zingazange zibhalwe, apho iingoma kwafanele zirelisiwe zingazange ziriliswe, where destinies were never tapped into. Abantu babhubha bengakhange benze izinto ababezibizelwe. Ngoba ibuhlungu into yokuba uphile impilo yokuba uphile below what God has made you to be.
Siyayazi ukho abaculi abafana noDr Dube noHlengiwe Mhlaba ababekade besenza ezinye izinto. uHlengiwe teacher, uDr Dube ngugqirha ngokwase kuhlaleni kwabantu, but now bathi bawulandela isakhono sabo sokucula baphela benyakazisa ilizwe lonke. Imali abazenzayo zingapha kokuqonda, impumelelo yabo ingapha kokuqonda. Sasingasoze sibazi baba behleli kwezandawo zabo babekuzoqala. Those were their jobs, but now they had to do their work, because there's a difference between ijob yakho iqesheleyo ka8 to 5 nalento ibizelwe efuneka uyayenza. Ijob yakho ka8 to 5 is meant to be icapital yakho yoba ufinance injongo nephupho lakho. As much as the system is inezela kusiyofika ko60 kube ngona sifumana ipension, kube ngona silandela ezinto esizithandayo. If ikhona indlela ebungayenza before, you can do it, even if it's part-time, even if it's an extra thing. For now uyenze as a hobby ngoba uyayithanda, until it gets to mature ibe into enkulu eza kubonisa izimanga. Oh Nkosi yami, you must really find your purpose in life, because a purpose is the reason for existence. When you live out of purpose, you are as good as if you are merely existing. You start to live the day you find your purpose. Day one ukuphila kwakhe emhlabeni lola suku uqale ngalo ukufumana injongo kaThixo ngobomi bakho. For as long as uphila usaphila ngaphandle kwenjongo kaThixo ngobomi bakho, ube uyazi into yoba uyaphefumula nje, waste nje oxygen kaThixo until you find the thing uThixo odalele yona. Inkosi ke yoxolo ikusikelele.